الحمد لله وعليه نتوكل، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ulian nu kinapugi tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinasalawat tanu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pagan-paganay sia, unan na di tanu pan galudepan su maudu sia, mambitiala tanu, na pagadatang ku su manga kamal a naka-attend sa kanu nia ba a kalilimud tanu. Magidsan pan i gangunutan tanu a sia side sa gubirnu tanu a nia, endu su gangunutan a sia sa ludep nin mana na sia sa umpungan a nia. Balasan silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu kinatingapa silan sa kanu nia ba a kalilimud. Endu pagadatang ku i manga ustadz a nia, nakapalemata a nia sa kasangulan a nia. Andang a katawan tanu, midtingapa silan sa kanu kina-attend nilan ka suped sia na entu na mawatan pan i naganatan nilan. Si Khulaifa nia, si Abu Fatir, na kagina magabi na aden simposium sa Kalamansig, na alas 3 pan sa magan mapita na gimanat lu taman sa nakadaliket sa kanu nia ba a kalilimud tanu. Su balas nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su langun den u nakatalamba sa kanu nia ba a kalilimud. Na su balas nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya nin maana na ipelista nu manga malaikat. Kagina ka maitu, manga pagali sia sa kanu agama Islam, su nia ba a kalilimud na amaingka ka mata i pangingilayan naka manusia, na ya tanu lun kailay na paidu ba nia, upama nin na manaut a kalilimud, kuana ustadz, manaut a kalilimud. Ugaid na lu sa kanu pangingilayan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tantu a masela. Masela i guna nin, ka upama nin ka i-compare tanu bu i kuana tanu sa kanu kalilimud a nia na sa ka-city a nia na gapakayan. Na sekitanu i mapia i kinandilimudan nin sa kanu nia ba a lugar. Ngin i sabap nin? Sabap nin sa ya tanu sia kinua tanggan a ginawa na pamakikineg tanu sa kanu bitiala nu agama tanu a agama Islam. Pegkua tanu sa kanu umun a nakatabun u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na aden isa a gay na mibpelen sekanin sa padian sia sa Madinah. Su kinatangel nin sa kanu entu ba a padian, timpu na padian na katawan tanu gabusibug su manga taw sa makipantag sa kanu kadudunyai. Su Abu Hurairah na ya nin inipananawag sa kanu manga taw, na tig nin, "He sekanu a manga taw, ma a'jazakum." Ngin den a kangadaan na akal kanu a nia, tig u Abu Hurairah. Na sabap sa nakaduan su manga taw na minidsa silan, "Endu ngin besen maya a ganggula ya Aba Hurairah?" Ngin i inisumpat u Abu Hurairah? Tig nin, "Ma lakum hahuna wa mirathu Muhammadin yuqsamu fil masjid." Ngintu ka sia kanu, tig nin, nalimud kanu sia, madakel a manga taw, di nu katawan na su kawarisan nu Muhammad na pamagumunan nu sa kanu masjid, Masjidin Nabawi. Sabap sa manga taw a nia, amaingka ka makipantag sa kanu dunya i imbitialan, na tantu, ya nin maana na malini. Innal insana kana zaluman jahula. Guna su maitu na manakineg u manga taw i su kawarisan nu Muhammad a pamagumun sa masjid, na mengkas, na magagawa ka ya nin maana na minangay lu sa kanu masjid. Guna silan makauma lu sa kanu masjid na mamelangu-langu silan. Na da gailay nilan i ya nin maana na tamuk a pamagumunan. Ya nilan gailay lu su pembatia sa Qur'an, pebpapamanduay, tu ba i inilay nilan lu. Guna su maitu namba, mengkas na mimbalingan lu sa kanu padian, su Abu Hurairah na pedtindeg-tindeg lu sa kanu entu a padian. Na maya Abu Hurairah, pidtalu nengka sa lekami na su kawarisan nu Muhammad na pamagumunan lu sa masjid. Na da nailay nami lu, tig u Abu Hurairah, da nauma nu manga taw. Tig nin aden, nginganin i nauma nu manga taw a pebpamanduay sa kanu agama Islam su ped na pembatia sa kanu Qur'an? Ngin a daw nu Abu Hurairah, "Dzaka mirathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Namba tig nin su, ya nin maana na umun, ya nin maana na nakatabun u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu manga pagali sia sa kanu agama Islam, balasan tanu nu Allah subhanahu wa ta'ala sa balas a madakel, magidsan i sia sa kanu dunia i endu makapantag sa kanu gay a mauli. Balasan tanu nu Allahu Ta'ala, pangenin tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i upama nin ka aden penggagedam tanu a sakit, na nagamutan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, upama nin menem ka aden pamakatalingguma sa lekitanu a bataluan. Magidsan i sia sa kanu lawas tanu, endu magidsan sia kanu pamilia tanu, sia sa kanu tamuk tanu, na inggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su balas, sa ya nin maana na di makatalus, di makatalingguma, di makatana sa lekitanu su entu a manga bataluan, panakit a pakatalingguma sa lekitanu. Manga pagali sia sa kanu agama Islam, ya sia number a sangan nabaluy a inisangan sa laki nu ped sa kanu nag-sponsor sa kanu nia ba a Islamic Symposium, na ya nin naka-text na al-hijab. Ya nin maana na makipantag sa kanu kasapeng sa aurat. Sabap nin sa entu a ya nin maana na minenggay sa maudu na side sa kanu manga babay, na ya den u masela a kahanda, upama nin na sia sa laki lun, na sia na manga babay kasapeng ian sa kanu aurat. Ugaid na kena entu problema, kagina sekitanu manga mama, na andang a katawan tanu i su aurat tanu bu nasisita kasapengan, na gemanat sa kanu pused upama, taman den sia sa kanu alug. Ugaid na di pan entu pakasuku sa lekitanu a manga mama, sabap sa kapedsapeng sa aurat ka ya bu mapia na kasapengan tanu sa mapia su langun nu kuanan sa kanu lawas tanu. Kagina ka maitu manga pagali sia sa kanu agama Islam, ilupan tanu su kanu su maudu antu a inenggay sa lekitanu. Ya nin maana na fadailun wa mazaya al-hijab. Kelebihan endu kinabida na kausal nu babay sa kanu hijab. Ya nin maana kadtendung endu kambeleg sa entu sa, kambeleg sa agama. Mubpun tanu sa kanu bitiala tanu antu, sa pasangkaden tanu sa manganat a kasangkad, sa gagalu na kapedsangkad tanu na ya tanu enggiginawan na aden signboard sa kanu gabempakan tanu, sa entu a signboard a ya nin sulat, ya nin upama na nakasulat sa kanu entu na al-hijabu qaidun ila jannatir rahman. Su hijab na qaid, tamundan sa leka lu sa kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba surga nia indan ka gasagadan tanu. Di tanu pan gakuanan su maudu tanu antu. Kagina aden antu na matag tanu pembitialan i nginganin i ped surga, ba su nia a galebek i na surga, na aden antu na sabap tanu pakapakanut su entu a galebek, na kagina di tanu pakapakasela su sabut tanu sa kanu nginganin ba i pidtalu a surga, ngin ba i kapia nin, nginganin i kawagan u kanarakan. Manga pagali sia sa kanu agama Islam, amaika surga i embitialan, na satiman bu a hadith, na upama nin ka itagu tanu sa ginawa na gapakayan a makatundan sa leka sa kanu manga galebekan antu a kadsabapan a kapanamel nengka lun ka kagina kadsabapan na kasurgan nengka. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na linabit nin sa kanu hadith nin makipantag sa kanu surga endu naraka. Ya nin maana na su Rasul sallallahu alaihi wasallam na linabit nin i su kapianan nu kasurgan. Kasurgan na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu hadith nin, na tig nin makauma lu sa kanu gay a mauli i mama ashaddun nasi bu'san. Makauma i mama a pidtaban a napasangan sa dunia. Da den idsan nin a, da den makalawan sa napasangan sa kaguyag-uyag sa dunia. Da den idsan nin. Ugaid na min ahlil jannah. Tu ba a mama na taw sa surga. Sabap taw sa surga, na sakasumbukan bu sa kanu surga na idsan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal marra bika bu'sun qat? Hal marra bika shiddatun qat? Idsan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ngintu aden bun nagedam nengka sa dunya a kamapasangan, inunta tu atawa na pinakanapasangan, da den napasangan sa dunya, ugaid tu sa surga. Na endaw i kasumbuk lun, kapakuana lun sa surga, sa kasumbukan bu na idsan. Ngintu aden bun nagedam nengka a kamapasangan sa dunya? Na tig nin, la wallahi ya Rabb. Kadnan ku, na da den a bu, da katanudan nin a kapasangan a nagedam nin sa dunya sabap sa kanu kapainan nu surga. Inunta entu a mama na pinakanapasangan sa dunya. Na itingguma nu Allah Subhanahu wa Ta'ala menem su mama a pinakamapia den i nagedam nin sa dunya, da den idsan nin a mibpia-pia sa dunya. Ugaid na min ahlin nar. Tu sa naraka. Na su entu a mama na da lawan nin a mibpia-pia sa dunya. Na sa kaghamsa, yani mana sa kasumbukan bu sa kanu naraka jahannam, idsan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ngintu aden bun nagedam nengka a mapia sa dunya? Aden bun simagad sa leka a mapia i nanggiginawa nengka? Qala wallahi la ya Rabb, Kadnan ku, na da den a benal a nagedam ku. Kalipatanan, ya nin mana na sabap sa kanu kapasang nu naraka jahannam, na sa kasumbukan bu na midtatalu menem sa da den idsan nin a kinadtatalu menem sa dunya, ka sekanin den ba i pinakamapia i nagedam nin, ugaid tu sa naraka na kalipatanan nin ba entu ba kinabpia-pia nin antu sabap sa kanu kapasang nu naraka jahannam. Kagina ka maitu, manga pagali sa kanu agama Islam, na edsuan tanu su mawdu antu sa manga mapantek den. Al-hijab. Al-hijab a nia na yajlibut taqwa. Kadsinapengan u babay, kagamit sa tendung, atawa ka hijab, ka niqab, kagamit sa lambung a babay a nia kanu agama Islam, na yajlibut taqwa. Kadsabapan ba i namba a kakua nu babay sa gilek sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadsabapan a katagu sa kanu babay sa gilek sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tig nin, "Ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha, wa libasut taqwa dzalika khair." Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, saben-sabenal, hay tupu ni Adam, na initulun nami, inadenan nami sekanu sa bagas, dua a bagas. Su entu ba a bagas, isa a bagas na bagas a makasapeng, yuwari sawatikum wa risha. Bagas a makasapeng sa kanu aurat nu, endu bagas a ya nin maana na idtilak-tilak u, upama na iparahayasan u taw. Wa libasut taqwa dzalika khair, na bagas sapeng a kapananggila endu ya nin maana gilek sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya den labi a mapia a idtilak-tilak atawa ka ipaspas u taw, na ya nin maana na gilek, kapananggila, gilek sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin i sabap nin? Kagina kasuti nu masul nu taw na ya tumu kumin sa kanu kasuti, kapia nu maliwawaw. Kadtalu nu manga ulama, wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih, wa la khaira fi man kana lillahi asiya. Ya nin maana na ya den mapia a bagas a taw na palitiaya sa kanu Allahu Ta'ala, da katagan nin, da mapia nin a taw, ya nin maana na supak sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kagina ka maitu, tu ba i ikaisa a mazaya, ya nin maana kinalabi nu kapainan na kausay sa al-hijab. Na ya ikadua, ka manga mapantek den, bilang dars sa lekitanu, na al-hijabu taharatul lil qalb. Ya nin maana na su kausay nu babay sa kanu hijab na makasuti sa kanu pamusungan. Kadsabapan a kasuti nu pamusungan nu babay mama den. Pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Ahzab, tig nin, "Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." Su Umar ibn al-Khattab, ped sa kanu sabapan a kinatulun na namba a ayatan, na inigcomplain nin sa kanu Nabi. Sa tig nin, Rasulullah, su manga babay nengka na beludep sa kanu manga walay nengka i barrun wa fajir. Manga taw a manga mapia, aden manga taw a manga mapia. Endu aden mambu manga taw a lumudep sa walay nengka, ya nin maana na kena mapia i manga niyat nian, kena mapia i ungayan nian. na nangkum ba, tig u Umar ibn al-Khattab, ka sugu ka su manga babay nengka sa ya nin maana na kagamit sa kanu, kagamit sa hijab. Na ilen tanu a manga pagali sia sa kanu agama Islam. Tenganin i manga taw, su manga sahaba i baguyaman. Na silan namba i pinakamapia a manga taw. Na ngin i kahangan nengka lun sa saguna ba nia timpu? Ya bagurdayan antu na su kaluma nu Nabi a da den idsa nin a manananggila. Da idsa nin a maya, na su manga mama nilan na pinakamapia sa kanu ulian nu Nabi a manga mama. Na ngin i kahangan nengka lun saguna? Mas grabe a mangungulam i sekitanu a katimpuan saguna. Na entu ba, initulun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala entu ba, "Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, dzalikum atharu liqulubikum wa qulubihin." Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa initulun sa sabap sa kanu entu ba a complain nu Umar bin Khattab, na tig nin amaingka makanasisita kanu, su manga sahaba. Makanasisita kanu sa gamit sa walay, atawa ka endaw den san a pangeni nu, na pangeni nu sekanilan a manga babay, sa su entu a manga babay na makadsi na pangadsian. Ngin i sabap nin? Dzalika atharu liqulubikum wa qulubihin. Kagina entu ba i sabap a kasuti nu pusung u manga mama, endu su pusung u manga babay. Kagina ka maitu, na namba a hadis, namba a ayat, na sabit sa ya nin pakatutulu na su kahijab, kausay nu babay sa kanu hijab, na makaen sa kanu sahwa, ya nin maana na manggiginawa nu mama antu a kena mapia sa kanu babay, na su babay mambu na sabapan a kasuti nilan entu ba. Na ped a mazaya na hijab a nia, ka uras a nia na kena ged tantu a mendu, na al-hijabu yajlibul haya. Kausay nu babay sa kanu hijab, mia ba sa kanu manga babay tanu a nia, na ya nin gaunga na gaadenan su babay sa kaya. Gaadenan na kaya. Kagina su palitiaya sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uman ka antu nggalebeken, na mangilay, kemakat sa makanggalebek ka menem sa mapia. Su babay a pagan-paganay a da mayam sa kanu kahijab, ulian nu kagamit nin sa kanu hijab, na di den makatikad a talendiang. Kagina kaadenan sekanin na kaya. Kaadenan sekanin na kaya. Endaw den i kausay nin sa kanu hijab antu, kakayaman nin den. Na apia pan sia sa walay atawa ka endaw a lugar, na kayan den sekanin sa makadsawa sekanin. Na kaadenan sekanin na kaya. Lagid u manga sahabiyat, na tidtu su Ummul Mu'minin, su manga wata nu Nabi, su manga sahabiyat na tantu a masela i kaya nilan. Su Aisha radhiyallahu anha, na ilay nu ba i kaya nin, atawa ka tantu a kapananapeng nin sa aurat. Kapanapeng nin sa aurat. Pinanudtul u Aisha radhiyallahu anha, i tig nin pagan-paganay pan a ya pan nakalebeng na su Nabi, ya nin maana su kaluma ku. Kagina su Nabi na lu nakalebeng sa kanu baba nu tugan nu Aisha. Na lu ba nakalebeng. Guna matay su Abu Bakar na lu bun ba nakalebeng. Na guna matay su Umar na lu bun ba nakalebeng. Namba sa gay tanu su pamakaziara, pakabisita sa Masjidin Nabawi na mailay tanu su manga lebeng nilan. Na pinanudtul u Aisha sabap sa kaya nin. Na dait a kuan u babay a qudwa. Tig nin sa paganay a ya pan nakalebeng sa kanu entu ba a lugar i su Nabi, na kagina kaluma ku bun. Guna makatundug na su Abu Bakar na ama ku bun. Na pakalurup aku tig nin sa upama nin na di den kena kumplitu su ya nin maana na kapedsapeng nin sa aurat sa mana sia sa liu. Guna makalebeng lu su Umar, na di aku den tig u Aisha pakatikab lu den lu ba. Nia di tabia na kumplitu su kapedsapeng ku sa aurat. Na ilay nu ba manga pagali sia sa kanu agama Islam. Pedtaban a kaya, i apia pan su minatay den na ipegkaya nu ina tanu a Aisha radhiyallahu anha, sabap sa kapananapeng nin, ya nin maana na kapananggila nin sa kanu kasapeng sa kanu aurat. Kasapeng sa aurat a nia manga pagali sia sa kanu agama Islam, na tantu a madakel i kalebihan nin. Ped a kapianan nin, kasapeng u babay sa kanu aurat, na al-hijabu unwanun lil mar'ati al-hurra. Ya nin maana su kagamit u babay sa kanu hijab, kasapeng nin sa kanu aurat. Na tus be namba sa babay a da udaya. Kena ulipen na babay sa kanu timpu a nanguna. Timpu a nanguna. Su pat a tafsir a su As-Sadi na linabit nin i makipantag sa kanu namba. Tig nin nia kaaden nu manga fasik, manga dewaka sa kanu nanguna, na belingasan nian su manga babay amengka lamiu sa magabi. Na amengka ya nian mailay i babay a pedsapeng sa kanu aurat, penggamit sa hijab, na di nian belingasan. Di nian belingasan. Na ugaid na amengka ya nian gailay i babay a di kumplitu su kapenggamit sa kanu hijab, na belingasan nian, kagina katawan nian entu a babay na ulipen. Ya nin maana na mababa i pangkatan nin na babay. Na entu ba i sabap nin, initulun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu ayatan nin i para sa kanu manga babay sa Suratul Ahzab, tig u Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin." Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, he seka a Nabi, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalu ka sa kanu manga kaluma nengka, endu su manga wata nengka a manga babay, endu su manga babay nu manga mu'min, i yudnina alaihinna min jalabibihin, i pagayungen nian su tendung nian sa kasapengan sa mapia su aurat nian, mawag kasapengan su laleb ian sa kanu entu a tendung nian. Na ngin i sabap nin ka sinugu sian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tig nin, "Dzalika adna an yu'rafn." Entu ba i pinakamasiken a katus sekanian, kasabut sa sian na manga babay, a manga mapia a manga babay, kena sian manga ulipen, kena mababa i pangkatan nian a manga babay, fala yu'dzain, na di bantu malingasa, di bantu kaggeran, kapamungkeran u manga taw a da nantek nin, wa kana Allahu ghafurar rahima. Na entu ba i ped a kalebihan nin, manga pagali sia sa kanu agama Islam, i kagamit u babay sa kanu hijab. Na ped a kalebihan nin, manga pagali sia sa kanu agama Islam, na su babay na amengka gemamit sa kanu hijab, na ya nin maana na nasupak nin su da'wa, pangenggat u Iblis. Kagina su Iblis na sekanin den, su saitan, na namba i pagan-paganay a minda'wa sa ya nin maana na kasawan u babay sa kanu, babay mama den sa kanu aurat nin. Namba su Iblis i uwan a bangenggat sa pun i kadsawa nu babay. Ilay nu i ayatan a kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tig nin, "Ya bani Adama, la yaftinannakumus syaitan." He tupu ni Adam, da kanu mapaakal sa kanu saitan, kama akhraja abawaikum minal jannah, sa mana su kinagaga nu saitan sa kanu kinapaliu nin sa kanu apu tanu Adam endu su Hawa. Ngin i pun i ukit a kinasasat sekanian? Yanza'u anhuma libasahuma liyuriyahuma saw'atihima. Ngin i ukit nin? Inawa nu saitan sa kanu Adam endu su Hawa su sapeng u aurat, su baleggas ian antu. Endu i kinakan nin sa unga na kayu, na entu den ba na nawa su langun u baleggas ian. Na nia su aurat ian. Ya nin maana na su Iblis i pagan-paganay a nangenggat sa kadsawa. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu wa hum. Na entu ba su Iblis na gailay kanu nin, endu su manga pamilya, tantara nu Iblis, na gailay tanu nin sa sekitanu, min haitsu la tarawnahum, sa kanu, tig u Allahu Ta'ala, na di nu gailay su Iblis, di nu gailay su saitan. Na ungangen bu, tig u Allahu Ta'ala, mapaakal kanu kanu saitan. Su saitan na sekanin i pagan-paganay a ya nin maana na bangenggat sa kanu kadsawa nu babay para mabinasa su mama, para mabinasa su babay. Manga pagali sia sa kanu agama Islam, kasapeng a nia sa kanu aurat, na amengka kadsulimanen u babay, madakel i manga ayatan, madakel a manga hadith a mimbitiala sa ya nin maana na kasapeng u babay sa kanu aurat nin. Madakel i ayatan, hadith a mimbitiala sa kanu kasapeng sa kanu aurat. Na kagina ka maitu, manga pagali sia sa kanu agama Islam, ped sa kanu awaqib, awaqibun wakhima. Ped sa kanu ulianan, kasiksan, ya nin maana na pinakamaledsik a manggula, mapagunga nu kadsawa nu taw, kadsawa nu babay sa kanu aurat nin, na ikaisa na shuyu'ul fawahishi war radhila fil mujtama', kapayapat. Uya nin maana. Uway. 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 Ped sa unga na kadsawa nu babay sa kanu aurat nin, na maitu sa pedtalun tanu antu kapayapat na fawahish, maledsik a galebek endu kalusakan sia sa kanu mujtama', sia sa kanu kadadakelan mujtama'. Ped lun a ulian nin na tadmirur rijali wan nisa, kabinasa nu babay mama. Wa sarfuhum anil akhlaqil hamidah, endu katangka nu babay mama sa kanu papalengayan a mapia. Makatangka su babay mama sa kanu papalengayan a mapia. Ngin i ped a unga nin, ja'lul mar'a sil'atan rakhisa, mabaluy su babay sa alaga a pidtalu a benal i alaga nu babay amengka ka, ya nin maana na manggula i kadsawa sa kanu aurat. Ped lun na intisharul ahkami wal amrad li shuyu'il fawahish fil mujtama'. Ya nin maana na nakapayapat u manga sakit, panakit, dalu, sabap sa kanu kapamayapat u fahisha, galebek a manga maledsik, sia sa kanu manga mujtama'. Endu ped a mapagunga nin na nuzulul uqubat alal ummati idafatan fi adhabiha yawmal qiyamah. Ya nin maana na nakatun u kasiksan. Ya nin maana manga bataluan, tiuba nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa sia pan sa dunya na magedam u mujtama', kadadakelan, ya den labi na su kasiksan antu a ipangadap u taw sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na lu nin ba magedam. Kagina ka maitu, manga pagali sia sa kanu agama Islam, ka su di kasapeng u babay sa kanu aurat na ya nin pakatutu, ya nin katundan sa kanu babay na kanarakan. Ngin i kadtalu nu Nabi, tig nin sinfani min ahlin nar. Dua kalumpukan, dua kakelasian i ped sa kanu taw sa naraka. Na wa dhakara minhuma, linabit u Nabi sa kanu dua ba antu, i nisa'un kasiyatun ariyat. Manga babay, ped sa kanu entu ba lumpukan antu a manga taw a linabit u Nabi a taw sa naraka jahannam, na manga babay a pembelegkas bun, kasiyatun ariyat. Ya nin maana na manga babay a pembelegkas bun. Ugaid na matag pembelegkas na baurat sekanin. Baurat matag pembelegkas antu na lu bun, gay bun su aurat, ya nin maana na kena kumplitu su kapedsapeng nian. Kagina ka maitu, manga pagali sia sa kanu agama Islam. Maitu ba sa nakadunga ped antu, ustad, na uras ku na nia na malendu. Tangga tanu na papegkababan tanu bu. Ugaid na sumpatan tanu sa paidu. Al-hijab a nia, manga pagali nami manga babay, na al-hijabu iffah. Ya nin maana na kausay nu babay sa kanu hijab na tus ba namba sa pidtadtaban a kapanananggila. Pidtadtaban a kapananggila nu babay sa kanu maledsik. Ilay nu ba i ayatan a nia, dsuliman nu sekanu a manga babay. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala na pinatumpan nin sa ayatan, kadtalu nin i manga babay antu a menopause sekanin, matua. Santu a manga matua na di den malini galuma nu di den kalinian a mama. Pinatumpan u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu kadtalu nin a nia. Tig nin, "Wal qawa'idu minan nisa allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yada'na thiyabahun." Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya nin pinatumpan na su manga babay antu a di den kalinian a mama mangaluma, nu di den mambu malini a babay. Di den na. Uway, pinatay na pag-ibig ko na tig i Abu Patir. Uway, na nia ba i pinatumpan u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tig u Allahu Ta'ala, su silan antu a manga babay a di den malini galuma, endu di den kalinian a mama, kagina matua den. Na da bun dusa nian, da dusa nin intu ba a manga babay, maitu ba sa nalabit tanu antu. Sa ya nin maana na itagak ian den su kakumplituan antu a kambelegkas a maana kambelegkas a manguda. Ya nin maana, ugaid na pedsapeng bun sa aurat. Di nin maana ipayag su tidtu antu a, ya nin maana na dait a di ipayag. Ugaid na kena den kumplitu mana su manga babay antu. Na da dusa nin intu a manga babay. Ugaid, ngin i inipadtanggulian u Allahu Ta'ala sa kanu ayatan antu, "Wa an yasta'fifna khairul lahun." Amaingka kakumplitu i kagamit nu entu ba manga matuwa na entu, di den malini sa mama, di den kalinian na mama. Kumplitu i kagamit nin sa kanu hijab, kagamit nin sa kanu lambung, kagamit nin sa kanu makasapeng sa kanu aurat nin antu, na mas mapia tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na entu a manga babay, na maitu ba sa nayabit tanu antu, di den kalinian na mama, di den malini sa mama. Na ya bun pinakamapia na maitu ba kakumplitu na kasapeng nilan sa aurat, kagina entu ba i labi a pinakamapia, labi a kapananggila. Manga pagali sia sa kanu agama Islam, su manga salafun salih na tantu ya nin maana na manananggila. Su manga babay sa kanilan na da idsan nin a manananggila. Aden isa a babay, nia den ba i pedtanggulian tanu lun, di kalu-kalu ped a kadsabapan a kangguna nu nia a kalilimud tanu. Aden isa a babay, babay nu manga salafun salih. Su entu a babay, sa kanu ped a kinambunua ihda al-futuhat al-islamiyah. Su entu a babay, sa kanu kina-peaceful u agama, na aden wata nin a minatay sa kanu entu a kinambunua. Su entu a babay, na aden wata nin a nasahid. Sabap sa kadakel na nasahid, sa mana su kapembunua paganay, kena mana saguna na paidu i gabunu. Kagina ya kadakel na kapebpataya sa kanu entu ba a gay, na ya bagusayan na kapedtimbasa, kapembusuga, atawa ka endaw sa nagamit na madakel pakenta i Sheikh Abu Fatir i pebpatay. Na nakauma su entu ba a babay a kumplitu su kinanikab nin. Na bangayan nin su wata nin. Ulian nu kabangay nin sa kanu wata nin na di nin gatun. Aden mambu nia isa a babay lun a pegkuanan lun. Tig nin namba ka i bagawan nengka i nikab nengka anan. Para matun ka, mapia i katun nengka tig nin sa kanu wata nengka. Ngin i inisumpat nu entu ba a babay a dait a pangangamalan u babay tanu saguna, ya nin inisumpat. A nakatatak sa tarikh, mabatia tanu sa kanu ped sa kanu Futuhat al-Islamiyah, ya nin inisumpat. Tig nin, wallahi la an afqida waladi khairun minni min an afqida haya'i wa dini. Namba i inisumpat nin a nakatatak sa tarikh. Tig nin su kauidsapa ku sa kanu Allahu Ta'ala i su kadan na kaya ku, kadan nu agama ku, kadan nu wata ku, na ya temu sa laki amaingka ya mada i agama ku endu kaya ku na inda nu den di ku gatun su wata antu ha pabentayan ku, isa-isa a wata nin. Tu ba i kadtalu nin, wallahi la an afqida waladi khairun minni an afqida haya'i wa dini. Su kadan na wata ku, di ku matun su wata ku antu bangayan ku. Na ya temu sa laki amaingka ya mada i agama ku, ya mada su kaya ku. Tu ba i inisumpat u babay sa kanu pagidsan nin antu a babay. Ya nin maana na pedsasatun sa kadsawan nin, kaawa nin, kasapeng nin sa kanu, kaawa nin sa kanu pakasapeng sa kanu aurat nin antu, na kagina ka maitu, dait ba namba a shi'ar. Ya nin maana umben. Ya nin maana su umpukan nu manga babay, dait a umben nilan. Antu ba i mumbal a tanda nilan. Su kada nu dunya sa laki. An afqida dunyaya bi asriha. Su kada nu dunya sa laki sa langun den. Na ya tumu. Umin sa ya mada ku sa laki i kaya ku endu su agama ku, sia ku muna pandamanan, bangeni aku sa lekanu sa ampun, sa upama nin kananduan su nia a bitiala tanu, na su Allah Subhanahu wa Ta'ala bun den i mamasa kanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.